Damena sumurung nasian saluhut naroha, ima nama ngaramoti ate-ate dohot pikiramuna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Damang dainang di bagasan minggu napawaluhon dung Trinitatis, nagabi jamita di minggu tanggal 7 Agustus tahun 2022 on, dienet ma sian pesalmen biddu 50, ayat sada rodi ayat onom. Songonom mahatana lausta paihuti hutma. Ede sian si asap. Makuling do debata jahuba, jalamar titing tutanoon. Sian habis saran tolhas rodi hasudutan. Sian sion situan ni hinadinggan marsinodang debata. Sainarodo debatata. Jaladang tagamon hohom ibana. Dijoluna do api madilat-dilat. Jala ronggur nagugu situtu humaliang ibana. Di piudo akalangit sian gijang ro di tanoon asa di uhum bangsona. Papunguhamu maa tuau akana daulat marroha akana marpada dohotau marhite-hite pelean. Jadi di barita honak kalangit mahati goranna ayapala debatado banguhum sela ido yang kosahatna. Damang denang nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus. Songon ujahan di bagasan minggu tahun didok debatado panguhum. Damang denang di guarima pesalmenon pesalmen si paingot. Na paingoton bangso Israel asa setia marsoba tu debata di bagasan parsobaon ni todi. Dakolan parsobaon fisik manang pamatang. Aidang di halomohod debata, holan parsobaon sian pabahenan ni pamatang, nabui idaun, manang natarida samping. Jaladang parsobaon di sialani hasomalan. Di pangido debata di jolmai, asa marsoba masian saluhut narohana, dohot sian saluhut nanguluna. Unang ma diula parsobaon, manang namartangiang manang nama muji Tuhan. HP rohana dau sian debata. Songoni nang baliksa. Unang mana holan mangulahon parsobaon. HP dang dihanguluhon napinatikon ni debata. Naung sinobbanay. Disialani di pasahat pesalmen Indonesia sapodo taringot tuhuaso ni debata. Ay debatado nama kuku pisa luhut na ari dohot tiki. Sian habis saran tolhas rodi hasudutan. Astuan na di sidamang daina. Saluhut na do di bagasan huaso ni debata. Arian manang borngin. Sian tiki tu tiki. Sian bulana sahak rodi ujung di portibion. Debatado namar huaso. Jala saluhut na di bagasan gonggoman huaso ni debata. Namangihut na didok pesalmenodo musetuhita. Sian sion situan ni hinadinggan marsinodang debata. Dia do na didok na disi. Ia sion ditada nagabitada duluk parmianan di debata. Didok do muse duluk sion. Manang didok musedo duluk nabadia. Sian habadiau ni debatai. Disodako debatado hinadinggan ni pasu-pasuna tu saluhut na bangsona. Dohot tu saluhut na jolma. Debata jahuba naung patadahod dirina di sionido debata nasa sitong na. Dangadong debata dukon ni. Naso hatudusan dugugu doho huasona. Songoni nang asin ni rohana. Dohot hati goran nai. Dipaingot pesalmenodo. Asa tu debata maganup bangso marsoba. Jalagabi si pangoloy di ibana. Ay manotong do debata pasahaton sodang ni pasu-pasunai. Tuganup nasa natinopana. Tuganup nasa akajolma. Damang dainang. Alem molotung pebalga si tutu holong di debata. Natotong pasahaton sodang ni pasu-pasunai. Ay si partigor do debata. Say narodo ibana. Jaladang tagamon hohom debata diaka
napatu pahon para lowat tu ibana. Na gabi manoba de batas siliban, manang naholan patu papar sobbaon ni daging parduruna. Hona uhum ni de batado saluhut nai ditikina. Ai de batado panguhum di saluhut nasana adong. Ido bahet didok, dijolo na do api nama dilat-dilat, jala ronggur na gugusi tutu humaliang ibana. Saluhut na do uduk tu de bata. Ai di piu do langit siang gijang, rodi tanoon asa diuhum bangsona. Saluhut nasana adong, uduk do di panggung gomion di de bata. Marhitei ditugihon pesalmenon do saluhut na jolma. Asa tu de batama marunduk ni roha, unang betu na asik. Tutu dada holan panguhuman na pinarade ni di bata. Alani hati goran nai, alai papungon na doakan na daulat marroha, jala marpada dohot de bata marhiti-hiti pilihan. Manotong do pasu-pasu asini roha dia kana daulat marroha, jala nahot di bagasan badan asini roha dohot haluaun na siya de bata. Martua makan aporsia di Yesus Kristus, disiala di bagasan Yesus Kristus, nunga di patupa di bata pada nai baru. Tuhan isa diri nagabi pilihan panubus yota siya dosa, dohot siyan hamatean. Asa dapotak keluau nak kana porsia di ibana, jala mangulu saliling nililing. Dapang dainang hiadora tabige sada sarito taringot tu sahalak supir taksi. Sahalak supir taksion olodo ibana kerijo aria dohok borngin dinalaho mangalului aka panupak. Alai sahalak na porsia do ibana, jala naringgas do ibana dinalaho rotu parmingguan. Disadatiki neng borhak maibana tu gereja. Alai disangahon ibana do mabuka aplikasi ni tak sinaon anggia tahe adong nagabi panupang na tarhilala na rohana. Sauk ma tutu gabi adong mamangorder tak sinaon, jala di ide ibana bah tujuan na tu gereja do, jala dibereng muse titik na basarupa muse do HP gereja nami narohana. Damang dainang pede sarito rupani laos dialak ma panupang naon dibuam ma jala borhak manasida tu gereja dang diparrohahon amat tahun ise do panupang na dibuan na. Jaladang pola adong nama katai na sida disi. Alai ditikin ala hosaha tu gerijaon, dibereng masian kaca spion. Sahai di panok noti panupang naon. Makuling marohana matok, hirana hutad dedu ina taon marohana. Damang dainang ahama didok amat tai. Bah, nuaeng tu gereja hubuan inat taon. HP na budari dang binoto mula sedia inat taon. Ngateler jala ngamabu ibana mula tu jabuna. Laos taksi kudo napataruhon narohana. Damang dainang sian carito isa diri ra boido honon luar biasa do ganup nasa akaparasingan ni parniulaan ni naporsea. Godang dutu tua kana porsea jala targoar ibana si huton Kristus. Na diguari may ibana sahala Kristen. Hape dia mana masa damang dohok daina. Molotung peringgas ibana marminggu tu pertangyangan jala gabisi pertangia. Alai molo aka ulaun na suding gaduna ni ulai ibana.
Dus dui, songon na pinaingot ni pasal meno sendiri, tu ganup nasa bangso nang tuhita ganup nasa jolma. Asa unang maholan parsobau diduru hita marsoba tu debata. Alai sian saluhut na nguluma, sian saluhut na roha. Namar situ tu hita na pasahat to dirita, nagabi pilihan tu debata. Pilihan na mangulu, pilihan na pinangulu ni debata. Asa gabi si pasahatot tatu ibana, tahu hasangapon di debatai. Damang dainang, debatado panguhum di saluhut na jolma. Tigor, denggan, jalaguk asiniroha do uhum ni debata. Disialani, marhite-hite pesal menon, di jo masaluhut na hita jolma, nang saluhut na bangso, asasian saluhut na roha, dohot sian saluhut na ngulu nama, hibul marsoba tu debata. Tuhat ta debata, nagabi panguhum di hita saluhut na. Ditikina, pajupa do hita dohot ibana, laos marlas ni roha ma, akan ada ulat marroha, jalan amanotong gomos, mameo badan, naung pinadaton di debata, badan asini roha, badan pasu-pasu, badan haluaun siad dosa, jala badan hanguluani. Alai manat tita. Unang gabe asal na porsea, alai tahanguluhom maha porseaoni. Ala molo soto hanguluho doi, partigor do debata, jala tigor do uhumna, tuganup nasa jolma. Tuhat ta debatama, namar guguyhun jala nama masu-masu hita saluhutna. Amin.